begréissen iech haut dann zur leschter Episode vun Animal Crossing Pocket Camp. Jo, déi leschten Episode heescht also, ech hu bëssen zesumme geschnidden a mir ginn elo d'Schaufelgrubenvisite hei nach maachen. Dat ass nach eng lescht Passage vun deem Moment wou den Let's Show, Let's Play, wéi och ëmmer hei opgeholl gouf. nach ze entdecke gouf, an ech soen dat bewosst, well mëttlerweil, wou ech hei nokommentéieren, hunn ech d'Handy-App erëm eng Kéier opgemaach, ouni opzehuelen natierlech, well et de leschte Part ass, an sinn awer erëm do e puer Plazen d'Saache bäigesat. Also mir gesinn och hei dann, mat der Schëpp gëtt bëssen haut geschafft nach, a ginn nach e puer aner Gimmicks an ech ginn och bëssen drop an zum Fazit vun dëser Handy-App. Déi, wéi der et jo mierkt, mech net wierklech gerappt huet am Sënn vun d'Parts sinn niddreg, d'Unzuel u Parts ass niddreg bliwwen. De Giroid kenne mer, mir sinn e gudde Kolleeg vun him, e gëtt eis eng Schëpp an wa frëndlech wieren d'Felsen futti ze maachen, fir wichteg Mineralien ze kréien. Also Mineralien sinn eng ganz wichteg Manéier an deem Spill gewiescht zënter dem 3DS Deel eng méi Bedeitung krut, wëlls de och d'Miwwele konns deelweis mat Mineralien nach méi oppushen. Mee ech muss awer hei soen, deen do Modus fir eng eege Welt do erëm ze kréieren, eng eege Map, dat muss och eng Kéier hei erklären, wéi kanns de dat do maachen. Entweder du hues 5 Kollegen déi der hëllefen, zu Hilfe eilen, oder du beziels erëm Blatt-Coupons, wat einfach erëm en Hiweis ass fir Pay to Win. Am Sënn vu wann s keng Blatt Dénger méi hues, Blatt Dollar nenns de mol einfach, da gleis de d'Sue rëm dran an d'Spill. Ass alt déi falsch Manéier fannen ech, grad fir Animal Crossing do unzegoen. Also dir hutt gesinn, et war net atemberauwend, mir schwätzen also mat engem Giro oder mir zerklappe 5 Steng an hie knäppt eis dann d'Mineralien och nach of a mir kréien dofir Suen. Ech fannen och do ass bëssen d'Verhältnis par rapport zu Wii, zum Nintendo 3DS zimmlech mau, wëll e Goldbarren hues de awer scho 4 stelleg Monter zum Beispill krut gehat, e Golderz, entschëllegt. Also dat war also den Deel, déi leschten Etapp, déi leschten Hidden Place nenns de mol einfach vun eisem Vun eiser Käertchen, vun eiser Landkaart, wéi der jo gesinn hutt. Ech fanne bëssen enttäuschend, mee dir wësst jo generell, mech huet dat Ganzt hei net vum Hocker geridden an ech mengen iech och net, well ech héieren net vill Leit hautzedaags am Joer 2019 nach driwwer schwätzen, dat se Pocket Cap aktiv Spillen. Éischter ass den Hype méi grouss, dat d'Leit op de Switch-Deel waarden, respektiv e genee Release-Datum kréien a sou virun a sou fort. Mee bon, se hunn eppes probéiert um Handy, kann een net iwwerall iwwel huelen. Mee ganz éierlech gesot, ech hoffen op der Switch ass awer eng besser Qualitéit an och déi Loading Screens hei, déi gi mer fuerchtbar op de Su. Hei weisen ech der nach, wat ebe mech bei Animal Crossing ëmmer sou. Sou ugehaucht huet, dat sinn einfach Crossover Items. Fakt ass, nee net Smash ass dat gréisste Crossover Spill, et ass Animal Crossing, awer dir kritt Items nogehäit vun allem. Dir wäert och méi spéit nach eng Kéier gesinn, e klengt Crossover Event en plus, wat och eis op dësem Youtube Channel ganz interessant ass ze kucken. A lo maache mer hei eise Stärchen, Maquette, Sucht muss e bësse kompenséiert ginn. Géif ech mol behaapten, an dowéinst gëtt da sou Stärchen och hei am 120 Blattcoupons muss een dofir blechen, Blattbons, ech schreiwen awer Coupons, ech weess et net wierklech ob, also de Reiz ass grouss, dass de d'Suen dofir ausgëss fir dat do alles ze kréien. Du hues eben erëm, dat ass déi typesch Handy-Diskussioun, Mobile Games, entweder du freaks e Spill oder du gëss Suen aus an du kriss a kuerzer Zäit dat, wat s de mat laange Spillen ni kriss. An an haut, an der hauteger Zäit ass et leider oft de Fall, d'Leit leeë cash Suen op den Dësch, respektiv huelen hir Visaskaart eraus, maache séier eng Iwwerweisung an de Buttek ass gehalen. Ech muss och hei zouginn, ech hunn eng Kéier 50 Euro och an dat Spill hei dran investéiert, aus Zäitgrënn natierlech, wéi ech grad erwähnt hunn. Mee ech hoffe wierklech, dat se net op der Nintendo Switch och nach do op déi Idee kommen, dat iech ze mat eriwwer ze huelen, fir eng In-Game Money anzebauen. DLCs fir Animal Crossing, ech hoffen net, zemools net, dat se Packages da kéints maachen. Jo, dir mierkt, hei sinn ech ganz gehypt. Ech muss dat Kleedchen onbedéngt mat zesumme bastelen. Frot mech net wisou. Et war einfach dorunner. Ech wollt meng weiblech Säit hei eng Kéier um Youtube Channel och weisen. Ech weess net wat ech do gefëmmt hunn fir dat do ze bastelen. Hat een dee Wonsch? Ech mengen et muss jo bal dat gewiescht sinn. Gutt, dann elo nach Object Baupläne, do hat mer eppes fräigeschalt, respektiv ab Level 1 war dat, war fuerchtbar. E Pilzzeltchen, dat mer elo och wäerte maachen an do wäerte mer do elo domm staunen, datt mer do, ech mengen 12 Stonne laang musse waarde bis dat och fäerdeg ass. Natierlech, wann ech de Verglach maache mat engem 3DS-Deel erëm, do has de och een, zwee Deeg heiansdo uewen an der Akafsstraass, Strooss, Akafsstraße ass dat op fir den däitschen Accent, Akafsstrooss, has de dann och verschidde Gebaier, wou et bësse gedauert huet, bis déi eben entstan sinn. Hei mécht de Björn elo seng Aarbecht, alles kee Problem, hie mécht dat. Huel eng Kéier esou eppes aus der Täsch eraus an schwuppdiwupp, sou geet dat hautzedaags. Ech ginn elo esou dat d'Box opgemaach an hat eppes doraus fonnt gehat, mee dat ass scho e bëssen net jugendfräi oder sou, wat ech do giff behaapten. Alleng déi Zeen esou, hopp, wat hunn ech an der Täsch, a mir maachen dat do mol easy peasy, ass e bësse sou natierlech den Animal Crossing Humor. Deen gëtt. Da kommt elo zu engem Crossover Event, Pokéball Schnitzeljagd war dat, war passend zum Release vu Let's Go Evoli a Pikachu. Dir mierkt also dat do huet bësse rëm geschleeft bis ech dat do eng Kéier verschafft hunn. Mir konnte Pokébäll an der Welt sammelen a mir hunn dofir wonnerschéin Items krut. An ech hunn déi ganz Serie duerchgefreakt am Sënn vun ech hu mer do alles ergattert, wat et ze ergattere gouf. Muss ech natierlech soen, gefält mer. Et war och fir Splatoon e Crossover, wat ech elo e bëssen eng Kéier wäert och spéider weisen. Ass natierlech de Beweis, dat se mam Handy probéieren ëmmer up to date ze sinn, bësse sou wéi d'Splatfest, géif ech elo de Verglach maachen, soss hunn ech elo kee rezente Verglach. Fir Nintendo, wou se dat kéinten engem weisen. Wat ech awer muss soen, hei ass och erëm de Risk grouss, dat Leit an deem klengen Zäitraum awer erëm zur Visaskaart gräifen, am Sënn vun se setze Suen drop. Natierlech hei gesitt Der, dat war nach zimlech gemittlech, mee bon, op 10 Deeg dat do alles hikréien, jo. Wanns de net grad vill gespillt hues, kéint et enk ginn. Behaapten ech emol einfach hei. An engem ganz frëndlechen Toun. Sou gesinn hei och en Bloodborne-Prinzip gëtt erëm bäigehal. Du kriss ufanks Bloodborne bäigehäit, wanns de Level Up mëss, mee och spéiderhin, krut schonn engem erzielt, ass dat net méi sou evident. Muss de spille, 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 spillen a spillen an iergst eng Kéier sees de dann, ech hu keng Loscht méi. Natierlech ass do eng Diskussioun, hues de elo mat Sternis ass jo genau dat nämmlecht am Fong, mee d'Sternis ass eng Ingame, eng Ingame Valeur vu Suen, déi s de awer net kanns aneschters erwäermen, déi s de just ingame kanns och kréien, ouni elo eng eng Visaskärtche erauszezéien an dann Pay to win ze maachen. Also ech bleiwen dobäi, se hunn et probéiert, jo. Mir hunn natierlech och vill Drock mat aneren Handy-Games, muss een och eng Kéier mol hei soen, mussen se dee Wee goen. Se gi jo scho bal hautdesdaags forcéiert, wann s de aner Spiller, Handy-Games a sou kucks. Et ass leider esou, muss ech domadder ofginn. Mee awer als Retro-Gamer, nennen ech emol einfach, als Oldschool-Gamer, hunn ech perséinlech nach ëmmer meng bëssen. Bedenken bei der Saach, mä bon, fir déi Items, muss een och anescht soen, esou vill Plaz hues de net fir Items hin an hier ze verstauen. Dir wësst, mir sinn extrem limitéiert mat just 100 Spots am Ufank an sou dat awer net de Risk ginn ass, dat do een an eng Sucht giff verfalen. Keng Angscht, ech si souwisou net op d'Zucht verfall. Mä bon, hei gi mer da lo nach e weider Gimmick, en Update, deen nokomm ass, nämlech de Gulliver hu se och agefouert. Hien ass och e Klon. Wou ass hien erëm? Also hien ass ëmmer iergendwéi, gëtt uge, hie wéischt, hie reest iwwer d'Mierer an jo, dann geet et krupti-knupti an da läit en iergendwou an dann erwächt en um Strand. Natierlech huet dee Villchen do vill Gléck, méi Gléck wéi Verstand, well keen all gutt Menu du jour sinn dat do, wann et kuckt. Also dat och ech, dat ass elo haut nach ëmmer, wann ech um 3DS spillen, dee gëtt ëmmer uge un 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 de Beach, un de Strand gëtt erëm uge. Ugeschwemmt an deen huet méi Gléck wéi Verstand. Also hie wäert och eis herno Kaddoe bréngen an hei weess ech eben wat d'Pokébäll waren, se lunge ronderëm wéi se och bei aner, dat ass eben eng Schnitzeljagd, sou hu se dat genannt, nee net Schnitzel iesse mee mir sammelen eben Pokébäll. Ass alt e schéine Gimmick. Ech maache e bësse Verglach mam mam Ouschteren-Event, do hues de Ouschtereeër gesammelt, hei si se e bëssen aneschters erëm, hei sinn d'Pokébäll. Ass eben de Beweis, Crossover Game Nummer eent un Nintendo Games ass a bleift Animal Crossing. Sorry Smasheren, et ass leider esou, och wann dir awer dat bescht Fighting Game sidd, Animal Crossing ass awer e Stéckche besser, zemools Fighting Game am Sënn vu wann s de mat dem Kescher, mat der Aaxt op aner Leit kanns duergoen. Also et ass e brutaalt Spill an ech freeë mech schonn op schéi Momenter do. Am nächsten Deel op der Nintendo Switch. An hei dann och eng Kéier um Beach. Do mierkt man dann, wann eppes aneschters lass ass. Also dir mierkt, du kriss alles do nogehäit. An ech fanne fir en Handy, also mäi grousse Problem war et, war, obwuel et wéi eng Handheld-Gréisst jo scho bal hautdesdaags ass, kéint sinn, ech sinn nach net waarm ginn mam Ganzen am Sënn vun, et war mir ze vill um Handy. An. Respektiv du waars plazlimitéiert an hues deng Choix missen huelen. An hei gesi mer da elo dat ech bëssen zesummeplooschteren, d'Items zesumme maachen. Do gesitt och schonn d'Splatoon-Items, déi gesi mer awer gläich bësse méi spéit. Entschëllegt fir den Houschtert. Do bleift eng d'Loftbäll wech mat all den Pokébäll. An jo, do kréie mer net op de Schaf. Da bleift de Ball einfach esou um Buedem trëllen, op Lëtzebuergesch gesot. Ech notzen d'Zäit awer elo och scho fir e klenge Fazit ze maachen zum Ganzen. Also et war kee net ganz schlecht Spill oder ganz schlecht Idee vun Nintendo, mee et huet awer mech net, ech sinn en Hardcore Fan vun Animal Crossing an natierlech do ass d'Messlatte méi héich, mee do si wierklech déi Loading Screens déi dech extrem enttäuschen. Grafikméisseg ass elo och fannen ech hätt se kënnen och bësse méi spillen, domadder spille besser gesot. Ass och lo net eng grouss Evaluatioun gewiescht. An wat ech bësse mer Suerge mécht, ass dee Camper-Gedöns, datt se dat och fir d'Switch rëm virun huelen. An meng grouss, allergréisst Suerg ass wierklech, datt s de herno just an engem Camper liefs an du kanns d'ganz Zäit hin an hier hin an hier fueren. E bësse wéi eng Open World, mee da geet dech de Privatstädte-Feeling. Dee geet dann definitiv awer verluer. Muss ee kucken, wéi se et do maachen. Hei ass och visitteméisseg, konns och net vill rappen. Natierlech hat elo net vill Leit, déi dat do matgespillt hunn. Et seet och vill iwwer rtl aus. Normalerweis hues de bei rtl ëmmer e groussen Trupp vun Animal Crossing Fanboys. An et war kee gehypt, fir dat do matzespillen oder e bësse mat driwwer ze diskutéieren. Weist einfach, dat net nëmmen bei mir e bëssen eng Enttäuschung do war, mee ass alt d'Standardversioun am Sënn vun Nintendo Spiller hunn näischt um Handy verluer. Handheld jo, mee awer keen Handy. Natierlech muss elo kucken wéi se dat do maachen, ob se elo wierklech den Nintendo Handy nach erausbréngen. Herno ass jo och bësse sou Gerücht wat ëmmer erëm opkënnt. Ech soen der éierlech hei, ech géifen do sech domadder selwer an de Knéi schéissen op Lëtzebuergesch gesot, well. Si hunn eben deen Zuch éiweg scho verpasst fir op den Handy mat drop ze sprangen. Si sinn alt en Handheld Déngens, woubäi se och hei den Nintendo 3DS ass am gaangen ofzekrazen an et gëtt keen Nofolger fir den 3DS. Et gëtt éischter drop gemunkelt dat eng Switch nach méi kleng gëtt an dann och am Handheld Modus ass an hues de keng Konsol méi, hues de och, also vun dohier jiddweree ka maache wat e wëll. Mat enger Switch kanns de spille wéi s de wëlls, dat ass natierlech och eng gutt Manéier zwei Fliegen mit einer Klatsche geschlagen. An awer, Handyspiller, hunn se den Zuch verpasst. Hei hu se definitiv gewisen, dat se ferm hannendra sinn. Ech hunn nach ni esou e Spill gesinn, wou s de permanent esou vill Updates a esou vill Megabyte muss muss roflueden. Ech hu lo mëttlerweil mol ugewinnt hei zum Schluss. Ech hunn iech déi zwou, dräi Minutte Loading erof ewechgeschnidde gehat, awer och wann ech ëmmer gesot hu fir Transparenz ze halen. Mä wann ech d'Rechnung maachen, dann hunn ech hei an 9 Parts, hätt ech warscheinlech bal eng hallef Stonn laang Downloads fir iech gehat. Kann jo och net sinn. Hu se do extrem geschlampt, géif ech scho bal behaapten. An dowéinst hoffen ech, dat dat net op der Switch sou kopéiert gëtt, dat se do net op domm Ideeë kommen, well soss maache se eng schéi Rei vun Animal Crossing awer wierklech kaputti, futti kaputti, géif ech mol behaapten. Mee bon, Updates sinn ëmmer gutt, mee iwwerdriwwen Updates, man kann es auch übertreiben, géif ech mol behaapten. Also dir mierkt och hei, de Part ass eng Kéier iwwerdriwwen, am Sënn vun et gëtt eng Kéier eng hallef Stënnchen. Ech ech hunn d'Entscheedung geholl fir iech quasi 4 bis 5 Parts zesummen hei ze cutten. Éischtens, den Eric ass méi frou, huet manner zesummen ze renderen. Ass och manner negativen. Talk vu mir dobäi, am Sënn vun, Dir huet net 4 Parts, Dir huet just eng Kéier Part, wou ech e bësse méi negativ a kritesch iwwer dat Spill hei schwätzen. An ech mengen, Dir hutt et bësse gemierkt, de Projet ass e bëssen an d'Verlueren, an d'Vergeessenheet komm. Ass natierlech dorun, dorunner ze verdanken am Sënn vun, ech selwer war net wierklech gehypt méi un engem gewësse Punkt. Da koum de Punkt nach derbäi, dat d'Produktioun vu sou engem Part, en eng Handy-App, net grad evident ass. Ech muss dat fir d'éischt maachen, dann dat dauert schonn eng Zäitchen. Da muss den Eric sech eng Kéier dobäi setzen, fir déi verschidden Ebene vum Video zesummen ze kréien an dann dauert dat Ganzt an do mierkt der dann och, Dir hutt verschidde Parts gesinn, déi ware lescht Joer 2018 opgeholl ginn, déi si elo am Abrëll, Mee sinn déi vläit hei released ginn, wou een ebe gesäit, datt dat Ganzt bëssen an d'Längt gezu ginn ass an ech hunn eben aus mir perséinlech d'Léier gezunn, dat ech nemmi vill wäert Handy-Apps op de Youtube-Channel vun Team Lëtzebuerg roplueden. Pokémon Go kritt och nach een Ofschlosspart, wahrscheinlech am Juni, Juli, muss ech kucken wéi et do leeft. Ass och erëm 5 Stonne Videomaterial zesummen ze schneiden, mee wat mécht een net alles fir eng gutt Qualitéit. An si mer mol éierlech, hei am Land, ech kennen net vill Leit déi sech, bon se huelen natierlech Handy in-game op, mee dat ass einfach op Lëtzebuerg dohinner gekatzt. Mir wësse jo och Leit déi op Events ginn an einfach mat der Kamera ophuelen an och dat dohinner katzen. Och keng gutt Qualitéit. Dovun ofgesinn, sech selwer just ëmmer an der Kamera weisen an d'Event net weisen, well se selbstverliebt sinn, ass da leider esou. Dat ass de Punkt, wou ech a deem hei Channel ëmmer dobäi bleiwen. Eng Fratz ass net wichteg, méi wichteg sinn d'Charakteren an d'Spill selwer. An ech mengen, wann der meng Stëmm net kënnt ausstoen, da kënnt se normal ausschalten. Sou, mir kucken, wat de Gulliver dann iwwerhaapt gezwafft huet. Deen ass erëm zréck. Jo, an dee bréngt eis puer Goodies mat. Also se hunn nees déi agebaut, mee och hei, de Gulliver huet mer op aner Dénger besser gefall. Hat ëmmer Seelenheetsfaktor fir de Collector. Punkt, muss ee wierklech denken. Um Nintendo DS ass hien nach mam Ufo ronderëm gefuer, hues de missen d'Ufo ofschéissen an d'Ufo war extrem seelen an doduerch hues de da schéin Items krut, wéi elo zum Beispill den. Den Arc de Triomphe. Dann hues de och nach aner Items krut, also wierklech sou Sehenswürdegkeeten, dänesch Meerjungfrau krus de och. Elo hei wa mer och bäi wichtegen schéinen Items sinn, do gesi mer de Splatoon Crossover. Wäert ech och elo eng Kéier weisen, wat mer do kënne erauszéien. Natierlech och aner. Kekse, mee och hei déi Kekser, erëm, dir gesitt et, do kënnt de Kritikpunkt dann op Pay to get the stuff. Ob dat sou gutt ass oder net, ech fannen net. Wann dir der Meenung sidd, et ass gutt, kënnt der mer dat jo eng Kéier an d'Kommentarer schreiwen. Och hei natierlech schéi gemaach, Splatoon Cookies, that's life. De Brokkoli wäert mer munden, obwuel en dach sou gesond ass, ne? Huet vill mat Splatoon ze dinn. Da kréie mer Kleckser, also och net schlecht gemaach. Déi goufen och schon um Nintendo 3DS. Ech hunn, mengen ech, souguer a menger Stad e ganzt Zëmmer dovunner voll stoen. Mat engem Tuerm an alles. Wann dir eng Kéier Loscht huet, kënnt der eng Kéier op den 3DS kucke goen. Ech denke souwisou, wann méi iwwer Animal Crossing bewosst ass, ka gutt sinn, dat ech mam Eric eng Kéier esou Livestream maachen, e Live Talk maachen, mee dat hänkt dann vu senger Motivatioun of. Aneschters, mir gesinn eis souwisou op der Nintendo Switch. Wéi ech et maache kucken ech. Ech mengen esou Monthly Updates wären awer net schlecht. Sou wat hunn ech dëse Mount bësse gemaach, e bëssen erklären an wéi entwéckelt sech dat Ganzt. Dat ass ganz interessant fir mech. Eng Klecksbühn hu mer dann och nach hei krut. Also dir mierkt, kritt ee genuch, kann ee genuch maachen. An d'Bonuskaart, jo, ass och alt erëm e Gimmick, wat s de méi keefs, kaf méi, kaf méi, kaf méi. Kréien se hir Leit dozou? Mech kréien se op jiddefalls net richteg dozou. Quitte dat ech eng Kéier e bëssen dofir ausginn hat, 5 bis 10 Euro, wéi gesot, mee dat war, that's all. Dat war am Interesse vum, vum Let's, Let's Play featuring Let's Show. Ech bleiwen dobäi, et war kee wierkleche Let's Play, woubäi jo net wierklech eppes konnt een hei finishen, et keen, kee Playthrough, et war, bleiwen ech dobäi, dann awer Let's Show. Méi an déi Richtung am Sënn vun, mir hunn einfach den Ufank vum Spill e bëssen analyséiert. Vill Leit déi och Animal Crossing mech bëssen eng Kéier wollten héieren an ech denken ech hunn iech awer e bësse bewisen well ech Background Knowledge, also Background Wëssen hei méi erabauen, dann wësst der deen do weess awer vu wat e schwätzt. An e kopéiert net einfach Noriichten aus dem Internet an en erzielt dat. Dat ass seng eegen Experienz, eegen Erfahrung, déi ech hei iech erzielen. An ech mengen, dat ass besser wéi einfach Copy-Paste aus dem Internet. Ëmmer jo leider am Land hei ëmmer méi Leit, déi dat och rappen. Keng Zäit méi fir sech richteg ze informéieren. Ech soen ëmmer, wann s de näischt Wann s de e Spill wëlls maachen an du hues awer keng Ahnung dovun, du hues awer d'Fanger vum Spill, zemools wann s de wëlls eppes organiséieren. A wann da sot d'KM, hei mir kucken dat am Viraus e bëssen zesummen, mir maachen en Testlaf an all Feedback ass wëllkomm. Dann ass de Kooperatiounspunkt dee wichteg ass an och deen ass hei am Land, also mir maachen ëmmer méi schéin wéi soss alles ass. Schéinmalerei, géif ech mol einfach behaapten. Jo, dir gesitt, do hunn ech déi hunn ech verklappt. Déi haten och eng kleng Paart hei probéiert lass ze ginn. Huet wierklech een meng 5 Schwalbenschwänz geholl. Huet also och geklappt, hu mer dann och eng Kéier gesi gehat hei. Och net schlecht. Mir kënnen elo mol nach de Klecks-Hoodie, alles wat der elo gesitt hutt, nach ofhuelen. Alles an allem, dir hutt, dat huet natierlech gutt gedo um 3DS, dat ass och scho 5, 6 Joer hier, mam neien Animal Crossing. Ech, ech ignoréiere mol einfach den, dat, dat Board Game, ne, ech mengen, dat maache mer alleguerten, e bësse rëm kënnten ze erliewen. Natierlech war och den, den. Den Update mam Camping war alles bäikomm um 3DS war e bëssen eng Opfrëschung. Mä an awer, ech bleiwen bäi de Camping Feature. Wa se deen nach weider goen wëllen, dat gëtt fir mech bësse méi sauer a fir iech wahrscheinlech och, wëll fir mech ass Animal Crossing einfach de Feeling vun enger eegener Stad. Du bass däin eegene Meeschter, du bass respektiv souguer Buergermeeschter kanns de spillen. Oder besser gesot, du bass Sklav vum Tom Nook, wëlls em ganz Zäit muss him d'Suen zréckbezuelen vun dengem Haus, obwuel s de am Ufank net wëlls direkt verkafen. Hei maache mer dann och elo e klengen, eng kleng Aff, eng kleng, wéi soll ech soen, Aweiung. Hien hëlt erëm seng, seng magesch Saachen aus der Posch eraus an tada, mir hunn do e Pilzzelt kreiert. Steet dann och elo hei drop. Kritt der. Dat dat bëssen maximum pusht. An da mierkt der dann, uiuiui, dat geet zimlech gutt. D'Freundschaftskette hei erhöht fir déi Leit, déi do sëtzen. Mir ginn och dann Level 5 direkt, wat sou schéin ass mat deem doten. Och dat erënnert mech och e bëssen u Sims, dat dat Friend, Frëndschaft oplevelen. Do hunn ech et besser fonnt um 3DS, dass de dat net ugewise krut, dass de iech dann e Kéier de Punkt erreecht hues, dass de dann deng deng hir Foto rum ginn hunn, also hir Foto mat enger schéiner Rumm ronderëm. Och dat hunn ech hei net richteg gesi gehat, ob dat hei wierklech gëtt, well ech sinn och sou e Collector gewiescht zu verschiddenen Deeler, ech weess nach dem Nintendo DS hunn ech dat wierklech gutt hikrut, vill vill erreecht gehat. Wéi dir gesitt, voilà, Level Up, deen ech ugeschwat hunn. A komm awer sou lues awer sécher déi lescht 5 Minutten nach vum Let's Play. Giff ech d'Spill engem recommandéieren um Handy? Wann s de wëlls déi éischt Impression vun Animal Crossing sammelen an du hues Animal Crossing ni gespillt, jo, ass et e gudde Versuch. Mee da soen ech awer och scho bal éierlech, hues de besser, wann s de en Handheld nach hues, kaf der Animal Crossing 3DS, dat ass sou oft reduzéiert, bezilt se natierlech bëssen. Sonst wierklech du wëlls gratis testen, jo dann huel d'Handyspill. Wann s de awer 20, 30 Euro kanns blechen, huel direkt d'DS-Versioun, well déi ass hoffentlech, ech betounen hoffentlech, wann ech gelift, besser gesot, méi ugehaucht un de Switch-Deel, dee jo awer iergendwann eng Kéier soll kommen. Et war eng gutt Iwwergangssituatioun. Natierlech, ech muss dobäi bleiwen, se huet mech net vum Hocker geritt, wëll bei mir d'Messlatte méi héich war wéi bei aneren. Wahrscheinlech, wëll, wa dir, dir wësst, wa dir gift wëssen, ech wäert bal 3.000, 4.000 Stonne vu mengem Liewen Animal Crossing gespillt hunn, wann ech den DS-Deel ebäiknätschen, den Wii-Deel, mëttlerweil hunn ech och de Gamecube-Deel, deen ech e bëssen aus Nostalgie spillen. Dat ass, an et wäerten nach vill Stonnen hoffentlech dobäi kommen elo mam, mam, mam Switch-Deel. Ech si gespaant, wéi sech dat bei TL entwéckelt. Ech denken, dat huet bei wäitem méi Potenzial wéi déi Handy-App hei, dat hei, dat do zesummegespillt gëtt. Einfach d'Stied matenee kucken, mateneen Insekte fänken, mateneen op, op. Op d'Plage fueren an d'Spiller spillen, do si gutt al TL Memories jo nach ëmmer do. Ech mengen doriwwer freeë mer eis alleguer an ech hoffe wierklech se maachen do keng Feeleren a se schafen do Saachen of. Déi Leit Spaass gemaach, well jiddwereen huet awer do déi Insel an d'Häerz geschloss gehat mat de Minispiller. An ech hoffen, dat méi wéi 4 Leit kënnen an eng Stied kommen, dat do souguer bis zu 10 Leit kéinten eng Kéier dat erreecht ginn, misst mat enger Konsol eigentlech machbar sinn. Ech hoffe se wäerten net ze vill op den op d'Handy-App da erëm zréckgräifen, dat se domadder musse kommunizéieren oder dat se nach e Voice V-Speak, wéi deemools jo se och mat Animal Crossing Let's Go to City agefouert, dat se domadder erëm kommen. Ech hoffen et net. Et graut mer elo scho wann ech dat elo erëm duerch de Kapp mer geet. Dir mierkt, ech hunn awer dat Ganzt e bëssen e bësse méi gespillt an wéi gesot V-Speak hu se deemools mat Let's Go to the City agefouert gehat. An holy moly, dat war ganz do hu se awer wierklech erëm eppes probéiert gehat. Mee bon, hautzedaags mat der Handy-App, mee jo soss kee, kee, keen Discord, kee Skype, kee Messenger, keen den Handy, mat deem du kanns jo net telefonéieren, Nintendo, dat stëmmt jo net. Mee bon, hei weisen ech iech da lo nach, wéi Halloween gefeiert gëtt. Do ass en neie Feature agebaut ginn mat Flantermaus. Mir wäerten eng Flantermaus kënne fänken. Wat ech domadder wollt weisen, et wäerte rëm nei Insekten, Déieren wäerte kënne fangbar sinn. An dat huet mer Hoffnung awer gemaach an dofir wollt ech dat elo zum Schluss iech presentéieren. Natierlech och hei gesitt der einfach dat déi ofgespeckte Versioun vum Gaart, vun der Gäertnerei, am Sënn vun du hues just déi Flächen do, soss däerfs de näischt am Gaart rupfen oder uplanzen. Bitte, bitte, bitte Nintendo, maacht wann-ech-gleeft erëm, dat dir do méi Auswahl huet. Ech hoffen. Et huet sech natierlech déi letzt Show hei laang gezunn, mee dir hat awer e bëssen Spaass an Interessi mer e bëssen nozelauschteren. Et sinn 9 Parts, wéi gesot. Ech hat mat 12 bis 15 mol gerechent gehat, mee leider huet sech do e bëssen Interesseverloscht och bei mir gewisen an dat ass kee gutt Zeeche fir en Animal Crossing Spill, dat ech do lack of interest hunn. Bis elo ass et ëmmer esou gewiescht, wann ech Animal Crossing opgehal hunn mat engem Deel, da war et et wëll en Nofolger komm ass an ech eben déi nächst Generatioun dann iwwergaange sinn. An et wäert elo nach e bëssen dauere bis d'Switch erauskënnt. Ech wäert nach d'Handy-App ab und zu umaachen, mee just fir mech perséinlech. Do wäert der net méi vill vu mer erliewen hei um. Um Youtube Channel wat Pocket Camp ugeet. Ech bleiwen dobäi, et war kee Weltënnergang. Mee dat haten se och méi grouss annoncéiert deemools, ass och an den Hanne verréckelt ginn a verréckelt ginn. Ech hu mer e bësse méi do erwaart gehat an wéi gesot, bei Tell huet sech keen dorëms bekëmmert gehat wierklech, et ass net grouss opgedriwwe ginn, soudatt dat genuch ausseet, de Standpunkt vun der Handy-App. Super Mario an hat méi Hype. Sou, ech mengen dat war et dann. Mir hunn d'Quota erfëllt. Ech hoffen mir hunn d'Quota im Youtube Channel och erëm erfëllt. Fir iech natierlech, fir mech net, déi ass mer schnuppe. Et ass mer egal ob hei 3 oder 4 Leit nokucken oder guer keen. Ech soen iech décke Merci fir d'Nokucken. Name Parts, och eng Kéier Shoutout, Shoutouts un den Eric, dat mer gerendert huet. An ass bis bäi Animal Crossing op der Switch, géif ech emol behaapten. Sidd also gespaant. Ciao ciao.